Pernah nggak kamu lagi ngantuk, terus nggak bisa nahan menguap? Kenapa sih kita bisa menguap? Secara ilmiah menguap terjadi karena otak mulai lelah dan butuh oksigen lebih banyak. Tubuh menguap biar otak tetap segar dan nggak terlalu panas. Tahukah kamu, dalam Islam, menguap itu bukan hal sepele. Rasulullah bersabda, sesungguhnya Allah menyukai bersin dan membenci menguap. Hadis riwayat Bukhari. Kenapa menguap dibenci? Karena menguap itu tanda malas dan kelengahan. Dan ketika seseorang menguap sambil membuka mulut lebar atau bersuara, itu disukai setan. Maka Rasulullah mengajarkan, tahanlah menguapmu semampunya dan tutuplah mulut dengan tangan. Yuk, biasakan adab kecil ini. Karena dari hal kecil, tampak kesungguhan kita menjaga sunnah.